Sta canson se intitola Venesia Comune Giamaican. L'idea no la xe mia, la esiste da tanto tempo, da quando che nei ani 60 i ga scoperto che a Marghera l'inquinamento distrugeva tuto. Già da l'epoca se pensava a un futuro alternativo per el teritorio. Provè pensar vialtri se al posto de fabriche dismese, campi incolti, ghe fuse panei solari, piantagion de tuti i tipi, fotovoltaico, no pagaresimo più chi disgrasiai che ne ladra co e boete. Venesia e tuto el so teritorio podaria viver del suo. Questa xe a proposta, che no xe na proposta mia, xe na proposta che va avanti da ben 50 ani e a porto avanti ancora, parché xe giusto. O ndemo su la strada de l'ecologia e rimetemo a posto tuto quel che gavemo desfà, o se no el pianeta ne manda a far in culo. Ve lo digo mi.